Katanya kamu IQ-nya tinggi. Kalau bisa jawab teka-teki ini dalam 5 detik, aku akui kamu jenius. Perhatikan soalnya. Seekor kucing bernama Piwi tinggal di suatu rumah. Di rumah itu, ada 3 kucing lainnya. Nama kucing yang ada yaitu Sunny, Momo, dan Fluffy. Siapa nama kucing keempat? Silahkan tulis jawabanmu di kolom komentar. Jangan lupa subscribe, like, share dan komen untuk mendapatkan video berikutnya.